Belai again. Welcome. Tiprasa Lungi man yung sinijang yang norong ni basu yang ka wakik tini iko yang norong ni dalungi man ni bukraju ano tam mui song tom sa Sabo Bai Malailha. isaka subscriber rok bai ha ini malai market tong soka sini Sudolong no jotona hainai lamsuku tinini video tinini video ongkha thanai bosoni tabo upload ma khaika tan bago hingka angkai ani duita channel komajak nok to jotono saimano bukhabo khamsa te o channel ni logi asu kosto ka je video khaimani mukumu hukumu rok bo tuyo kosok khaisi aboni bago wansuka jan thani kaisa kuisu video rok tongmani obo kotal channel o sarok jiwano mukumu hukumu ni bago hingnoi so norok video no paithak jora nai di te jesung mansak share khai di te channel no subscribe khai ri di guys tabuk sinor nokoi mane ani Durga Puja ni ri unboxing khainita tabuk tongari bojagan sin ha kamuan pai mane Mumbai ni ri tawa unboxing khainai ke not di unboxing khai ri kana phurung ki kana nokoi ma khana norok gabo Durga Puja ni hinai paiya just kicha yang rogo thangpro chumna nangan hunai paimasi yang norong ni basuni dress bo norong nokoi ma khana yang ongka wakhik tini iko pura kaham kai nai ne di iko ge tini chung boro thangnai Dolai district ni bisingo tini chung thangnai kolai be ambasani pendel lai mane kolai ni bo nai nai te ambasani nai ta khana rogo hongkai norong nokoi mane Komolpur side ni bukra jok bari thangoi nai ne hai adba nogo sini tong nai khibong yaula tau chung ruana risena Tabung ke chung paisok pai ka amba sawong ka yang uklogon norong nogoi mangkhana nobodigonto club bai tangjak osamutai ni pendel Faiding ke tau chung habai nai lene bisingo norong nai ne bising ni view Paithago mukhang koto kai photo rok bujagoi paite kurungsa jaga thangpurung keno malai kha koyekjona subscriber rok bai Poketo rang khoksa kuruyungoi koborongoi berai tongma jora rogo kebo jodi ani subscriber rok phaye angbai jodi malai khangka borongni tongthongmano nugoi asuke ani bukha srango bahike jite explain khainani ang word chimai ang thang Subscriber rok angbai malai kaham kok sawano hinoi chongoi tongmali te tamusa koyekdin sekang kaisa short film khaimani aro ang pun khoga ani burui be bujangma kongmang se ano sai tongsiu mahirok sajagoi lachima bogoi paithago ani bukhachi thor kulima thaglia Sorapsani yagulo hongkeno malaikha ani favorite actor brother James Wangcheng te bai biba jomatia bai Kokborok fitness and entertainment no belai again no jotono welcome. Tiprasa Lungi man yung sinijang Paithago ang sanai brother James Wangcheng te bai biba jomatia bai malai belaino bukha srangka te bai biba jomatia ni bini munaibo ani video rong naijak ano sineu hin samaba te bo khatong thoka hai tabung ke chung thangoi tongo te kaisa jaga Faiding ke tau chung habai nai lene bisingo yang nong nai ne di yang bisingo bahayung tong Few moments later. Tabung ke chung paisok paijak kulai class 12 school gana ni osamutai naina bago Yang gana wono norok kaisa nugoi mane waterfall type kaisa scene yang tui tolao klai phai tong do norong nai ne di yang tolao iko tawang norong na furungnai yang tola phai kang kai iko ro kaisa pipe nugoi mangkhana o pipe tui automatic yang klai tong ta iko paithago hongke chamung nok restaurant ni chicken biryani songjak bahai manai chungo tongoi malia chana hnoi mahap ka haisi
পাইথাগো নাহারকা চিকেন ললিপপ tini hingkai date tu tabang khaijak ani bukra bari tini ni chini look hingkai yang no nopai mangkhana t-shirt rok na naithoka kira comment kai sadi yang hingkai norong ni dalungi men ni bukra ju amno tam mui song tomsa athok bai alo songo yang khai supui bai alo athok ni bai budok yang wani salah kusu pano ban salai lok thangko 7 foot rong na ble no jong to tini nainai komalpur mani bandar phajingo hingkai nungle biang berai sagari ang tini berena komalpur mani bandar te halali phajing kija thang penta haijung da na nin buri berai na buri kuru buri da single na dolog berai ta single hingkai chung berai khamo atuya tam sana mo jong sagari ani subscriber rang na tam thane lungi men subscriber jotona subscribe khai dibe ai ro kumui nok de lungi men por sala bondo je lungi men nok se saila kori ga an kumuni channel no jotona subscribe khai di like share comment jotona khai di jotona hambai tabu chung puila thanai manik bandani horchandra school Few moments later. tabung ki chung phaisok paijak manik bandani horchandra school ni gate buskango gate bisingo habia sakang na malaika koyek jona subscriber rok bai Malai market tong soka sini Durga Puja melao kenapa kan Manik Bandar yang nih gas hai di Manik Bandar US lamu nih tabung kai chung bisingo hamnai Omon ongkha Manik Bandar ni Horchandra school ni multi coloring by tangjak naithotok osa motai ni pandal Terapsa pore hai no hai malai saka subscriber rok bai ha boroni na rakhai gana sela khai ni bachu ni video rok bonai na ble Dolog norong ni dalungi men tau rang 50 taka khibi woi ball bai glass khitawai khiklai ma jat game thungnai norani buskango kaitam glass nugai ma khana o kaitam glass no kaitam ball bai no ma khiklai hinga norong ni dalungi men kaitam glass no khiklai da man maya nai nai gradi bhai ko hatali desna Dolog kaisa mis thangma bai bukhata bai dekho picture abi be baki hai तुमसे ना हो पाएगा Paithago tamung kha saidaman dolog jotono wansuka lungi men kono kamo pekha gya noi tabung nai di last fight Nugoi mangkhana bele last action aboni bogono norong sawani video no naika paithak jora nai di no tabung ke norong ni bachui rik nai women bin dolog bai malaika hey guys mo hian ni dikena best friend yang na hari taw norong na photo bugna nai thok kai norong ni ri nai thokai gare nai la pura ni Serapsa pore hingke no tei tamo sa norong ni dalungi men bo bukha sikla ba norong ni bachui no kaisa dugano chicken biryani chai tonggra di noi kabui phayoi dini dol rongono debra yagra theng theng buchari nayo khaike pokoto yak dawai photorok bujak pai drop hingke no norong ni bachui phaika hingke bo kicha photorok bujagoi pai kutung egg roll tei chowmin rok nawoi pai direct ruana nogo